Lihat isi duriannya, guys. Wow. Hmm. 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 Ini sebenarnya tidak busuk, tapi karena aku belah kemarin sebelum masak jadi kayak gini, guys. Ya kayak rusak. Sayang banget ya. Penampakannya dari dekat. Mari. Besar banget. Masih mengkal. Aku udah gak sabar mau buka. Setelah dibelah, lihat bijinya kecil banget. Kalau duriannya segede ini cepat kenyang, guys.
bagian yang kecilnya. Nggak ada bijinya guys.